Уе хорз Ирыстон адӕм! Богаты Александр дӕн. Абон мӕм мӕнӕ лӕппутӕ мӕм фӕзырдтой. Мӕ мӕнӕй фенын кодтой, мӕнӕн ам розӕй лӕууыдыстӕм, мӕнӕн фӕзырдтой ирон лӕппутӕ. Мам местный лӕппутӕ чи сты, уырыссӕгтӕ, гъе уыдон. Мӕнӕн ӕй фенын кодтой, нӕ, нӕ Ирыстоны мидӕг, мӕнӕ. Куыд фӕзӕгъын байдайынч, лӕг 6 азы размӕ-иу слӕууыдис ахӕм культурӕйы ныхмӕ дӕр, ахӕм знагы ныхмӕ дӕр. Абон кӕсын мӕ Ирыстоны мидӕг гуырдзиаг флӕгтӕ, кафынч, зарынч, синдын фенон, адӕм син кӕнынч, Ирыстон адӕм. Ферох нӕ ис просто знаг нын цытӕ фӕкодта. 2008 год искӕмӕй ферох ис, нӕ ӕмбарын просто. Ашы знаг абоны онг мӕнӕджы хом дӕр сӕ ныхмӕ хӕсӕм. Хом дӕр гуырдзиаг легионтӕ ис. Чъребой сӕ ныхмӕ фӕхӕс, гуырдзи хом сӕ ныхмӕ хӕс. Шеворион туме, не мбарӕм, мах то цын, короче, комӕт Ошимӕ иумӕ семӕ зора. Гыццыл нӕй бафӕразын уышы культурон боры нолшы дӕр. Фӕлӕ гыццыл бафӕразын нӕй. Ирыстоны лӕппутӕ гыццыл ма хъуыды кӕнӕм, нӕ кад, не гъдау, нӕ Ирыстонзинад, нӕ уӕлахизбар. Шы кодта ма? Гуырдзиаг регионы ныхмӕ хӕс, 2008 годы гуырдзиӕгты ныхмӕ хӕс. Кӕсыс мӕ уыдон та нӕ Ирыстон.